بسم الله الرحمن الرحيم. Бугюн, Аллагь буюрса, къардашларым, 3 февраль айда, 2020 йылда сыйлы болгъан, гёзлерибизни ярыгъы, юрегибизни сююнчю бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларындан 73-нчю асгьаба Жарир бин Абдиллагь аль-Бажали, радияллагьу ангь. Асгьабаны аты Жарир, Абдуллагьны уланы. Бажали деген тухум тайпадан. Бу асгьаба бусурман болгъан кююне къарасакъ, бек айрыча Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу асгьабадан бусурман болагъан заманда къол алып сёз алгъан сёзлери бар, дыгъары бар. Бу асгьабаны хабарындан биз англажакъбыз, бугюн башында эсгергенде йимик, динни яймакъ учун, ахыратда уллу хазналар, даражалар алмакъ учун кёп илму тарыкъ тюгюл, кёп акъча тарыкъ тюгюл. Нече тюрлю якъдан динни яймагъа себеп болуп бола экен. Бир де кисангда капегинг ёкъ буса да, ахыратда миллионлар садагъа этген йимик зувап алып къоюп бола экенсен. Муна шу асгьабаны хабарына тынглагъанда да билинежек. Шу асгьаба, радияллагьу ангьу, бу себепли бир адамны эсгерип къойса да, бир пача бусурман болуп, шуну къолуна сююнюп, 4000 оьзюню къулун азат этген Аллагь учун. О пача азат этген адамлар ким саялы эди? Бу асгьаба саялы эди, Жарир. Муна бу себеп болду. Бугъар да Аллагьу Таала бир де кем болмагъан кюйде шолай зувапланы берди. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, айтгъан сёзю де бар муну гьакъындан: «نعم السيد كنت في الجاهلية». Гьей Жарир, нече де асил адам бар эдинг сен ислам динге гиргинче де, деп айта. Бир де бусурман болмаса да, орус буса да, дини булан болсун, оьзю яхшы адам эди деп айтасан, тюгюлмю? Бар чы олай адамлар, сав адамлар, честный адамлар. Бугъар айта тура, жагьилият деп айта, динге гиргинче вакътиси. Нече де бийлени яхшысы эдинг сен, деп айта. Бий деп айта башчыланы. Ислам динден алда да. «ونعم السيد أنت في الإسلام». Гьали бусурман болгъан заманда да бусурманланы арасында бийлени де, бий де асили болдунг, деп айта. Ай, бусурманланы арасында да яхшысы болдунг. Умар ибн Хаттаб айтгъан сёзлер, радияллагьу ангьу. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан зат бар муну гьакъындан: «من خير أهل اليمن», – деген. Йеменни халкъыны арасында лап яхшыларындан деп айтгъан. О да уллу, оьзюгер уллу грамота, уллу почёт. Къумукъча айтгъан заманда нечик айта огъар? Уллу сыйламакъ гьасили. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу баягъы бусурман болгъан сонг, шуну гёрген заманда бир де иржаймай къоймай эди деп айта. Даим арив шуну иржаймакълыгъы да гелип, шат бола эди. Шончакъы да Пайхаммар сююнеген адам эди. Не адам эди дагъы, не эте эди? Къарарсыз, къардашлар. Бир де Пайхаммаргъа бусурман болгъан сонг, шу Жарир геле буса, Жарир геле буса, пердев ёкъ эди. Пайхаммаргъа гелип гирип бола эди. Токъта, артда гелерсен, олай зат ёкъ эди. Сонг да къарагъыз, Жарир бизин умматда Юсуп пайхаммар деп айтагъан кюйде, пайхаммар тюгюл, гёрюнюшде Юсуп пайхаммар йимик шончакъы да арив болгъан. Бизин умматны Юсупу деп айтагъан кюйдеги адам эди. Ай, арив адам болгъан шончакъы да. Юсуп пайхаммарны барыгъыз да билесиз. Къатынгишилер гёрсе, картошканы авчап тура буса, бармакъларын гесип къоя болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан сёзю де бар муну гьакъындан. Муну бетинде бир малайикни бир ишарасы бар деп. Шу малайик сюртгенде йимик, нече де арив адам, малайик йимик, яхшы адам дейсен, арив адам дейсен. Неге, малайиклени биз гёрмейбиз чи. Гёрмесек де, шоланы Аллагьу Таала Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сыфатлай туруп, билебиз, шолар нурдан яратылгъан арив адамлар саялы. Жан базарда да малайиклер арив геле деп айта яхшы адамлагъа. Амма яман адамлагъа яман суратгъа гирип геле. Янгыз шо оьлеген, яман оьлеген адамгъа малайикни шо суратын гёрмек де таман эди деп айта, къоркъмагъа деп айта. Шончакъы да яман суратда гелип, биринчи къоркъуву шо таман деп айта. Гёресиз. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Гьали бу бусурман болгъан кююне де къарасагъыз, пайхаммарны муъжизаты. Интернетлер, телефонлар ёкъ эди гележек, болажакъ затны айтмагъа. Асгьабалар нечик тамаша болгъан муну бусурман болгъан кююне. ها نحن أولئك في مسجد الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم قبيل حجة الوداع بقليل, дей. Муна гьана биз, дей, пайхаммарны масжидинде олтургъан эдик деп хабарлай. Пайхаммар савбол гьаж этгинчеге азгъына алда. Ай, пайхаммар дюньядан гетмеге аз къалгъан вакътиси. والناس قد أخذوا أماكنهم. Пайхаммарны масжидинде бары да адам, гьар ким оьзюню еринде олтургъан. في رحابه الطاهرة, таза, таза ер деп айта адам тазаланма гелген саялы, нурланма гелген саялы. تأهبا لسماع خطبة الجمعة, жума гюн болгъан оьзю де. Онгарылгъан бары да халкъ пайхаммарны насигьатына тынгламагъа. وها هو ذا النبي الكريم. Муна гьана пайхаммар да барысыны да гёз алдында гётериле тура, صلى الله عليه وسلم, минбарасына оьзюню насигьат этеген. فيتحول كل من في المسجد إلى آذان صاغية. Шу бары да масжитдегилер къулакъларын ачып тынглагъан, юреклерин де бакъдырып, гёзлерин де аралтып, шу пайхаммарны шончакъы да сююнмекден шолай къарай деп айта. Пайхаммарны гёрмек уллу насип чи. Ондан къайры мундан не англашыла? Адам къарай туруп тынгласа, гёзлерин де бакъдырып, юреги шонда бакъмакъ кёп бола. لا تتحول عنه ولا ترم. Гьеч башы о якъгъа да бурулмай, бу якъгъа да бурулмай, асгьабалар тикленген пайхаммаргъа. صلى الله عليه وسلم. وطفق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сонг пайхаммар башлады: ينذر ويبشر. Адамлагъа къоркъув да бере туруп, шу яман зат ахыры шулай болажакъ. Онда баргъанда булай болажакъ. Ва сююнч бере туруп, яхшы этген адам дюньяда ва ахыратда талайлы болажакъ. ويعظ ويذكر, эслеп тура туруп, алда болгъанланы, башгъалагъа болгъан затланы, гьар затны айта туруп, ويعالج شؤون المسلمين, насигьатын узата, бусурманланы арасындагъы къыйынлыкълар, гьар бир затны масъалаларын чече туруп. وفيما هم كذلك. Шо арада أقبل على المسجد وفد كبير. Бирден, гьали къарайгъыз, оьзюгюз къарайгъыз. Бирден бир хыйлы халкъ гирип геле къала пайхаммарны масжидине. من قبيلة نجلة قادما من اليمن. Йеменден. Олар бусурманлар да тюгюл эди. Гирип геле. ليعلن إسلامه, олар буса неге этди? Бусурман болма сююп геле. Биз бусурман болабыз деп. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны алдында. ويبايعه, о халкъ гелген, على السمع والطاعة, пайхаммаргъа тынглажакъгъа, бойнун бережекге. Къаркъарабыз да, кююбюз бар вакътиде де, настроениябыз ёкъ буса да, бар буса да, даим Аллагь, пайхаммар чакъыргъан затгъа гьазирбиз деп. О адамлар гирип, янгы адамлар, فأخذ رجال الوفد, олар да гелип шо бусурманланы арасында олтургъан. وكان على رأسهم, шо гелген халкъны башын тутгъан ким эди? Муна бугюн биз хабарлайгъан Жарир эди. Бин Абдиллагь аль-Бажали. Саййиду Бажила, шо халкъны оьзю де бийи, башчысы. وزعيمها المطاع деп айта. Гьали башчылар нече тюрлюсю де бола. Айтгъанына бирев тынгламайгъанлар бола. Гючден башгъа гелгенлер. А бу буса халкъы бек абур этеген, тынглайгъан адам болгъан. فإذا بالمسلمين الذين لا يصرفهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء. Бары да шо пайхаммаргъа тикленген, бакъгъан бусурманлар, يتحولون بعيونهم, именно шу Жарирге багъып тикленип алды барысы да. Булар не сюе экен? Не гюнагь этген экенмен? Не иш бар экен деп адам юрегине гелмей. Пайхаммаргъа бакъгъан халкъ. Пайхаммардан адамны гёзюн гьеч зат айырма боламы? Не зат айырып къоюпман бола пайхаммардан гёзюн оланы, бугъар бакъдырып къойма шончакъы да барысы да. وجعلوا дей, бакъдырып да къоймагъан, къарап бурулуп да къалмагъан. Тикленген кюйде барысы да шогъар къарагъан. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Бархал шо багъананы тюбюнде шо песиген яшгъа тикленип аласыз. Не эсине гележек? Яда къачып гетежек шо. Не иш этген экенмен, не сюе экен менден шулар деп. Шо бары да именно шо биревге тикленген. ويحدون فيه البصر, итти кюйде къарай деп айта. حتى خيل إليه أنهم كانوا, олар бу эсине гелди. Шулар бары да мен гелегенине къарагъан эдимикен? Яда мени гьакъымдан бир затлар айтгъан эдимикен шунда деп ойлаша бу Жарир. Оьзюню халкъыны арасында биябур болма да сюе адам. Гьали не этген экен, не иш бар экен? А шолай тикленип, Пайхаммар оьзю насигьатын этип тура, насигьат этип битген заманда, намаз да къылып битген заманда, жума намаз, حتى مال جرير, гьали гьалигине бир зат айтып къойгъунча Жарир оьзюню къырыйындагъы адамгъа тийип: «Гьей, Абдуллагь». Абдуллагь атын билмей о. Гьар атын билмейген адамгъа Абдуллагь дейсен. Шолай динибизде шолай уьйрете. «Гьей, агъав, олай», — деп айтгъынча, «Абдуллагь», — деп айтып къойсанг, макъталынгъан дей. «Гьей, Аллагьны къулу». Аллагьны къулу деп айтсанг, огъар уллулукъ, сый. Амма палан адамны къуллукъчусу деп айтсанг, о адамгъа абурсузлукъ. О саялы Аллагьны къулу деген булан кемчилик болмай адамгъа, артмакъ болса тюгюл абуру. «Гьей, Абдуллагь», — деп айта. «Не болгъан бу халкъгъа?» — деп айта. «Неге булар бариси де магъа гёзлерин тиклетип къарагъан? حتى لكأن لهم عندي حاجة. Мени олагъа бир, мени къуллугъум бармы олагъа, яда оланы магъа къуллугъу бармы? Яда бир мени эсиме гелеми, шо бар халкъ магъа къарай деп, гёзюме гёрюнеми?» Бола чы, адам гёзюне гёрюнеми, алып бола. Яда бир случайностьму шу, бир иш бармы деп ахтара. فقال الرجل, къырыйындагъы гиши айта: إن الناس لن ينصرفوا إليك بأبصارهم. Инсанлар, бу халкъ, деп айта, сагъа гёзлерин бакъдырмакълыгъы, деп айта, إلا لأن الرسول صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, сен шунда гирип гелгинче, деп айта, сени халкъынгны да алып, бизге айтгъан эди, гьали шулай адам гележек деп, сени шу суратлап, шу видеода гёрсетип, муна бир адам гележек десе, бар халкъ къаравулламаймы дагъы, ким гележек деп. Бу гелгенлени арасында да излежек именно шо сураты бар адамны. Бирисилеринден гёзюн айырып, бугъар къаражакъ. Къара, Пайхаммар, бу Аллагьу Таала билдирген адам. Гьали къарагъыз. Бу адамны Аллагьу Таала Пайхаммаргъа билдирмек учун да, ону нечик абуру болма тарыкъ Аллагьны янында? Аллагьдан билдирив гелмек учун шулай адам гележек деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан эди деген: «يدخل عليكم رجل من خير أهل اليمن». Сизге гирип гележек, баягъы насигьатында айтгъан болгъан. Сизге гирип гележек бир адам Йеменни халкъындан лап да яхшысы деген. Лап яхшы адам не адам экен деп ажайып болажакъ чы да адамлар. «على وجهه مسحة ملك», малакин деп айтгъан, бир ерде малик. Оьзюню бетинде бир малайик суратлангъан йимик шолай бети болур деген. Бир башгъа риваятларда пачаны сураты йимик билинежек деп айтгъан. Муну кёбюсю бир малайикни суратында йимик дежек. Гёресен, Пайхаммар макътады бир адамны. Динибизде гьали макътагъан адамгъа бетине къум сеп, къум сеп деп бола. О себесен, о сен макътагъанда гёземеллик учун макътаймыса, огъар ялынмакъ учун макътаймыса, амма шу адамны яхшы хасияты бар деп макътаса, бириси адам бар да шолай яхшы хасият, шу адам йимик болайыкъ деп айланамыса, шу макъталынгъан адам йимик, о вакъти макътамагъа да гёрсете. فانبسطت أسارير جرير. О заман Жарир шат болду, ял болду деп айта. Оьзю эшитген сёзлерден. Бети ачылды деп айта шат болмакъдан. Дагъы Пайхаммар оьзюню сыпатлагъанындан да бек сююндю дей. وما إن فرغ النبي صلى الله عليه وسلم من صلاته. Сонг, гьали бу Пайхаммар булан ёлугъагъан вакътиси геле тура муну, гёрюнеген, ювукъ болагъан вакътиси. Пайхаммар намазын да къылып битип, وتسبيحه дей, тасбигьлерин де, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь. Гёресен, Пайхаммар намазны артын эте, этмей, атылып туруп гетмей. Тасбигьлерин де, дуаларын да намаздан сонг бар зат этип битген заманда, حتى مثل جرير, гьали эркине Жарир барып бола Пайхаммарны алдына. Оьзюню гьакъында яман хабар болмагъан. Пайхаммарны алдында токътап айта, токътай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар сорай: «ما جاء بك يا جرير؟» Гьей Жарир, не зат сени мунда гелтирди? Не себепден гелгенсен? فقال: «جئت لأسلم بين يديك أنا وقومي». Мен гелгенмен сени алдынгда бусурман болмагъа, къавмум, халкъымны да алып деп айта. «يا رسول الله», — дей, гьей Аллагьны элчиси. «ولنبايعك», дагъы да сагъа сёз бермеге, къатты кюйде динни тутажакъгъа, юрютежекге, кёмекчи болажакъ. Гёрдюгюзмю Пайхаммарны муъжизатын? Муна бу асгьабаланы иманы неге арта, неге бек гючлю бола? Неге Пайхаммар айтгъан затлары барысы да, гележекде айтгъан затлар герти болуп табулду. Муна бизге де Пайхаммар асгьабалары гёрмеген, Пайхаммар айтгъан кёп затлар бар. Олар ону гертилигин гёрмеген асгьабалар. А биз гёрюп турабыз гьалилангъы да Пайхаммар айтгъан кёп аламатланы динибизде. Гележекде болажакъ затны. Биз де артма тарыкъ чы иманыбыз. Биз де гёрюп турабыз. Шо Пайхаммар айтгъан сёзлени асгьабалар гёрмегенлерин биз гёрюп турабыз. Замангъа гёре, девюрге гёре. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Яхшы, – дей, – мен сагъа сатыв этемен, ала ан ташгьада ан ла илагьа иллаллагь. Бир Аллагьгъа къуллукъ этежекге», – деген. Дагъы затны къоюгъуз, сизде не бар буса да. «Ва анни расулуллагь, мен де Аллагьны элчисимен». О Иса пайхаммарлар, Муса пайхаммарлар, оланы заманлары гетген. Гьали пайхаммаргъа табиъ болма тарыкъ. Христиан дин, жугьут дин къалды артда. «Ва тукъимас салагь, намаз да къылажакъгъа сиз халкъыгъыз. Ва туътияз закат, закат да бережекге. Ва тасума Рамазан, Рамазан айда ораза тутажакъгъа. Ва тагьужжал байта, гьажгъа да баражакъгъа», – деп къол алды олардан. Гьали артда къалгъан затлар бар чы биз айтагъан. Айрыча мундан сёз алгъан затлары: «Ва тансагьал муслима», – дей. Бусурман адамгъа насигьат этежекге, дей. Къайда болсанг да, бусурман адам терс затны этегенин гёргенде, шогъар тюз болагъан кюйню уьйретип. Яда бирев яртыш эте буса да, шону толтурагъан кюй этип. Гьатта сатыв-алывда да. Шу Жарирни аты болгъан деп айта, сатагъан бир керен. Бир адам гелип: «Атынг нечикдир, тизив атмы, нечик ат?» – деген. «Бек тизив ат болгъан буса, магъа къояр эдим муну», – деген. Бар затны айта. «Тизив ат болгъан буса, магъа къояр эдим, сатаман», – деген. «Ошатамысан, ал», – деген. Насигьат, олар магъа деген заманда алдатып сатып алывда, олар ургъанын да билемисен, сырлангъанын да билемисен. «Мен билмеймен, оьзюнг къара, мен билмеймен, оьзюнг къара», – дейсен, ону билесен, ал бакъ кейин. «Ба, не арив», – деп, лавуллап тура деп, алып гете машинаны. А сен биле эдинг, сагъа сорагъан эди, не ери тийген деп, муна шо яшырдынг, муна шо насигьат этмеген болдунг. Азына башынгны онгайы, пайдасы болгъан заманда бусурман адамгъа сен хыянат болдунг гьали, алдатдынг. Муна шо насигьат этмеген боласан. О огъар хас тюгюл дагъы, гьар бусурман адам насигьат этме герек. «Ва тутиъал валия», – дей. Валия. Сизге ким башчы болса деген, шогъар да тынгла деген. Юртну башы, масала, имам, юрт жамаасы, аллай бар халкъ сайлана. Шогъар тынгламагъа герек боласан. Гьали оьзю бий чи бу. Башчы буса да, Пайхаммар тангала шуну йиберсе, муна гьана шу сизге башчы деп. «Валав кана абдан хабашиян», – деген. Нечакъы шу адамлар сан этмейген адам буса да, шу Пайхаммар яда бусурманланы башын тутгъан адам сизге шу башчы деп айтса, къул, къул де, къул не затдыр? Араплар совсем пешенмейген зат эди. Къулну баш этип салып къойса да, шогъар да тынглажакъгъа деген. Нечик къыйын затдыр биле алгъан заманда. Бийге, главагъа бир къулгъа тынглап къой десе, къади тынглап къоймагъа. Шу асгьабалар тынглай болгъан Пайхаммарны сёзюне тынглап, неге, Аллагьны буйругъу буса. Шондан да сёз алгъан. «Ва мунзу заликал явм», шо гюнден берли, бусурман болгъандан берли, Пайхаммарны да, Жарирни де арасы сююв гючлю болду деп айта. Пайхаммар бугъар бек абур да этип, сый да этме башлады. «Ма лам ягьза бигьи иллал къалилун надир», кёп аз эди деп айта. Олай Пайхаммар энни бары да халкъгъа бир йимик абур этип етишип болмай чы. Гьар кимни оьзю абур этип, къолу етишеген ери бола, абур этип болагъан адамлар бола. Кёп аз адам тюгюл эсе, шолай насип болмады дей. «Фама гьажабагьу Расул саллаллагьу алайгьи ва саллам», биз айтгъанлай башында, Пайхаммар оьлюп къалгъынчагъа, дюньядан гетип къалгъынча мундан пердев болмады. Бир де бугъар ёлугъуп, иржайып тюгюл эсе, бетине къаршыламай деп айта. «Ва лакъад дахала алан наби». Бир гюн Жарир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына гирди. Уьюне. «Фарахьаба бигьи», Пайхаммар бугъар хош гелди этди. «Ва ламма лам яжид шайъан южлисугьу алайгьи». Пайхаммар уьюнде Жарирни олтуртмагъа гьеч зат тапмады дей. Ёкъ, кресло ёкъ, гьалиги заман йимик, ястукълар ёкъ. Къараса, энни ястукълар да о вакъти олай болмагъан чы. Пайхаммарны уьюнде ястыкъ, тёшек ёкъ, мочалка ёкъ. Барыгъыз да билесиз. Тапмагъан заманда уьюне шуну жарирге гьюрмет этип салма зат, Пайхаммар не этди? Саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню гёйлегини уьстюне гийген бир костюм йимик тёшлюгюн чечип, оьзюню уьстюндеги затын бюклеп, бюклеп, бюклеп ташлады жарирни тюбюне, олтур шугъар деп айтып. О саялы Пайхаммар уллулукъ сюйген деп айтагъан адам, башчы болма сюйген адам, шу гьалда адамлагъа оьзюню шу гьалгъа салып, шу гьалда абур этмей деп айта. Гьали къарагъыз, бу Умар асгьаба айтагъан сёзге гёре, нече де асил адам эдинг ислам динге гиргинче деп айтагъан кюйде, асил адам болмаса, боламы шолай? فأخذ جرير الرداء وضمه إلى صدره. Жарир шо Пайхаммар ташлагъан тёшюгюн алып, шону тёшюне багъып, къучакълап, وطفق يقبله, оьбюп башлай деп айта, бир токътамай. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къолун оьпмеге, оьзюн оьпмеге къыямат гюн. Гёресиз, гьали Пайхаммарны асарлары гелген заманда не тез онда барып, не тез онда къарап дей. Тутуп болмагъан сонг къарап болмакъ да уллу насип. Яни бархал тутуп йиберсе, гьали ашалып пайдасы болажакъ. Гьали Аллагьу Таала бизге гёрме насип этген. Аллагьгъа шюкюр, Аллагьгъа минг-минг макътавлар болсун. Арты битмейген кюйде. Алдынгъа шолай асарлар гелген заманда биревлени ёммакъларына, къайда даллаярына тынглап, опуракъчы, огъар баргъанда не бола деп айтса, тюз боламы дагъы? Бу да биледи чи асгьаба опуракъ экенин. О йиберди Пайхаммарны санына тийген затны гёрген заманда. Пайхаммар огъар ачувланмады чы: «Гьей, не этесен опуракъны оьбюп? Мен барман чы, къолумну оьп», — деп айтмады чы. Озокъда, къолун оьпгенлер де болгъандыр, башгъа ерин оьпген де болгъандыр Пайхаммарны. Тек Пайхаммар огъар ачувланмады. Не деп айтды? Жарир айтды Пайхаммаргъа: «أكرمك الله, Аллагь сени сыйласын, я Расулаллагь. كما أكرمتني, сен мени сыйлагъанда йимик. وأعزك الله, Аллагь сени абурласын. كما أعززتني, сен мени абурлагъанда йимик, я Расулаллагь», — деп, муна шулай Пайхаммаргъа арив сёзлер булан да баракалла берди. Сонг къарагъыз. فالتفت النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бурулду. إلى من معه, оьзюню янындагъылагъа багъып. Онда дагъы да адам бар болгъан, Жарир о ишни этген заманда. وقال, айтма да айтгъан: «إن أتاكم كريم قوم فأكرموه», — деген. Сизге, деген, бир халкъны арасында абурлу адам, сыйлы адам гелсе, деген, сиз де шогъар абур этигиз, деген. Шогъар сиз де абур этигиз, деген. Бир-бир адам бар бола, я, бар халкъ тенг. Неге ону биревню айыра? Я, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар затны оьзюню полкасына салма буюргъан. Абурлусу гелген заманда, деген. Гьали шунда бир юртну къадиси гелсе, Аданакъныки гелсе, Жюнгютей, яда Дёргелиники гелсе, яда Къарамнетники гелсе, яда главасы гирип гелсе, шогъар абур этмесенг, шону юрегинде нечик бола? Адамны, бир-бир адамлар бар, алдагъы хабарда охудукъ, абурламакъ булан шо оьзюн биле. Сюегенни шогъар гёре емишей, шо динге дагъы да бек исси бола. Гьар гелген адамгъа, бар халкъгъа бир йимик этмейсен чи. Абурлу адам гелген заманда динибиз уьйретген шону айрыча гьюрмет этип, шону сыйламагъа. Неге, шо адам шо мажлисге тюзелсе, шо адам кёп ислам динге, халкъгъа пайдасы, кёмеги болуп бола. وما إن أسلم. Жарир, гьатта къара, мунда айтмай, бусурман адам гелсе деп де айтмады. Гьатта бусурман адам гелсе деп айтмагъан. Абурлусу гелсе, абур этигиз деген. Сонг тюгюл де о бусурман болгъаны шо адамгъа абур этген заманда тюгюл де о бусурман болуп халкъны ислам динге чакъырагъан. وما إن أسلم جرير بن عبد الله البجلي, бусурман болгъан сонг къошулду бусурманланы дав аскерлерине деп айта. حتى أصبح موضع ثقة النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янында инамлы адам болду. Гьар ишни тапшурагъан. Огъар уллу ишлени тапшура эди. فقبيل وفاة النبي, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дюньядан гетгинче аз алда чакъырды Жарирни. وقال, айтды: هل أنت مريحي من ذي الخلسة يا جرير؟ Гьей Жарир, къара, иш тапшура тура. Не иш тапшура, къарагъыз. Сен мени парахат этемисен? Сен мени ял этемисен шу дюньядан гетип алгъынча? Пайхаммарны къайгъысы бар. Гьали дюньядан гетме аз къалды. Не затгъа къыйнала Пайхаммар? Къыйнала, гьаллангыда арапланы топуракъларында бир ерде ханчар бар, къуллукъ этеген. Асгьабалар, пайхаммарлар етишип болмагъан гьаллангъы да. Зил Халаса деген ердеги ханчдан мени сен парахат этемисен, гьей, деп тапшура тура бугъар. О ханч барып уруп сюндюрюп къоймагъа булай бир межитдеги зат тюгюл о, бош, бирев де ёкъ. О ханч кёп халкъ сюеген, бир уллу абурлагъан Аллагь йимик зат о. Ону сындырма къойма сора тюгюл. قال: نعم يا رسول الله. Бек этермен, гьей Аллагьны элчиси, деген. Ва Зул Хуласа не ерде болгъан ол ханч? О ханч бар ерге бармакъ учун 7 гече ёл юрюме тарыкъ болгъан. 7 гече ёл юрюме тарыкъ болгъан. 7 гече ёл юрюмек учун нече километр болуп токътай? Шончагъа ёл барма тарыкъ Маккадан Йеменге. О ханч бек абурлайгъан, накъышлангъан ханч болгъан. О ханчгъа къуллукъ этеген халкъ болгъан Бану Умама деген халкъ. Дагъы да Хасам, гьатта оьзюню тухуму да, бу Жарирни тухуму да абур эте болгъан о ханчгъа бек. Уз деген дагъы да нече тухум бар, барысы да шогъар абур этеген, сыйлайгъан. وتحج إليها. Бусурманлар Каабагъа гьажгъа барагъанда йимик, шо ханчгъа гьажгъа бара болгъан адамлар. وتطوف بها, шону дёрт янындан айлана болгъан, таваф эте болгъан. وتذبح عندها, шону янында ханчда да къурбанлар да соя болгъан, маллар, тюелер, адашып. حتى إنهم كانوا يدعونها, гьатта шогъар ат къойгъан болгъан, Йеменни Каабасы деп. وقد اختار الرسول صلى الله عليه وسلم, шо ишге Пайхаммар сайлады Жарирни, لسيادته في بجيلة. Оьзюню халкъына да оьзю башчы саялы, ومكانته, къалгъан тухумланы да арасында шогъар къуллукъ этеген, муну абуру да бар саялы деп айта. Йеменни халкъны арасында. فصدع جرير, шонда Жарир тербенди. Нечакъы боламыса чакълашып, шогъар къазаватгъа сайлады 150 адам. Янгыз 20 болмай чы десем. 150 адамны асгер алды, атлылардан, асгерлерден. Арив ябушагъан. ولما هم بالرحيل, гетме айланагъан заманда, أقبل يودع الرسول, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны янына гелди савболлашма. وشكا له, Пайхаммаргъа къант этди Жарир. Не затны къант этди? Къарагъыз. من أنه لا يثبت على ظهور الخيل. Мен атны уьстюнде токътап болмайман деп айта дав этеген заманда. Узун бойну болгъан муну. Баягъы къаркъарасы да уллу болгъан. Онг якъ, сол якъ ат тербенсе, йыгъылып ала болгъан атны уьстюнден. Шогъар къант эте туруп гелди. Пайхаммар не этди, къарагъыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам. فضرب على صدره дей. Тёшюне урду дей Пайхаммар ону. Аллагь шуну къаратдырды деп айтды дей. Атдан йыгъылмайгъан кюйде. واجعله هاديا مهديا. Шу къайда багъып барса да, тюз эт ёлун. О тюзленгенлерден эт шуну деп, шолай дуа этди. Гьали бу ерден дагъы да не англашыла? Яхшы адамлагъа барып, зияратлагъа барып, дуа эт деп тилей бола. Валилерден, алимлерден. Неге огъар барасыз, Аллагьдан тилесегиз деген булан. Аллагьдан да тилейсен, шу адамны да тилетесен, Аллагьу Таала шону дуасына умут этип жавап берер деп. Пайхаммаргъа гелип тура чы бу да. Пайхаммар айтмады чы, бар, магъа неге айтасан? Мен сени атны уьстюнде токътатагъан адамманмы? Аллагь чы атны уьстюнде сакълап болагъан адамны. Пайхаммар дуа этди шу ерде. О тёшюне де урду, къолуну баракаты да шексиз Пайхаммарны огъар болду. فكان بعد ذلك, шондан сонг деп айта, من أثبت الفرسان على متون الجياد الصافنات деп айта. Лап да бек чабагъан, лап гючлю атланы уьстюнде деп айта. Лап бек токътайгъан адам болду деп айта. Токътайгъан адам болмады, лап бек токътайгъаны болду. Къуран, Пайхаммар бир зат этсе, яда Пайхаммар дуа этсе, ана шолай бола бу. Унутмасын деп этсе, дагъы унутмайгъан болуп къала бу. Угьуд къазаватда Пайхаммаргъа аякъларына бу уьстюнден гелген шлем, не затдыр бу? Ону гийген заманда бир асгьаба гелип, тишлери булан айыргъан шону. Къолу булан алма зат этип, авуртуп алармы экен Пайхаммаргъа да. Абу Убайда бин Жаррагь болгъан бу да. Алдагъы тишлери тюшюп къалгъан болгъан. Дюр чю, Абу Убайда. Алдагъы тишлери тюшген болгъан. Тек деп айта, шу алдагъы тишлери тюшсе де деп айта, иржайгъанда шону йимик арив болагъан адам ёкъ эди деген. Неге, о тишлери не себепден тюшдю? Аллагь учун, Пайхаммарны сююп тюшген тишлерин Аллагь шончагъа да арив этип къойду деп айта. Иржайгъанда шону йимик арив иржайып болмай эди биревню де. مضى جرير برجاله, Жарир шо 150 адамны да алып бара шо Зилхаласагъа, ханчны оьлтюрмеге. فقتل سدنته وحطم هياكله. Шоланы ханчларын да сындырып, башчыларын да оьлтюрдю. وأوقد النيران, от ягъып, ханчларын да тайдырды деп айта. Неге от ягъып тайдырды? Асары да къалмасын. Муна бир тайпа иманы осал адам бар, ондагъы ханчгъа баягъы иманы гючлю адам бар, ханчгъа бакъгъан якъда. Шо гесеги буса да алып барып уьйге ялгъап, уллу битон этип багъан этежек ону. Ханчыбыздан къалгъан зат деп. Яллатып, тюп орну булан тайдырды. ثم بعث إلى رسول الله. Сонг Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламны янына йиберди бир адамны, етти гече ёл бар чы. بشيرا, сююнч бере туруп, гьали, я Расулаллагь, парахат бол, шо тагъут, ханчлар, Аллагьдан къайры къуллукъ этилеген затлар, парахат бол деп айтгъан. Шо къайгъыдан парахат бол деген. والذي أصبح مكانه فيما بعد. Шондан сонг шо ханчлар бар ер, шонда бир уллу межитни къапусуну эшик алды болду деп айта. Гьали бу ерден бирдагъы бир зат бар. Къара, ханч бар ерлер не болду? Межит болду деп айта. Бир-бир адам бар, бакъ, бу межит тюгюл, кюлчюсю межитге салынмагъан ерде межит болмай деп айтып къоя. Бу театргъа юрюлеген клубларда межит болмай, тюбюнден башланып межитге ишленме тарыкъ деп. Я тюбюнден башлап ханчлагъа ишленген зат эди о ерлер. Бу ханчлар бар эди. Тайдырып барысын да межит этип къойду. О кюйде Сирияда бар. Кёп христианлар ишлеген уллу затлар бар. Барысын да межитлеге айландырып къойгъан. Огъар помеха тюгюл, къардашлар. Межит болгъан сонг межит бола шо. Буланы англатагъаным, хабардан янгыз хабар болуп къалмасын. Били шариат масъалаларын да англап къоясыз бир авара булан. Гёрдюгюз, гьали бу ерде бу Жарир шу ишни этмек учун, ханчны сындырмакъ учун, яман затны тайдырмакъ учун кёп илму болуп тарыкъ болмады чы. Иш тарыкъ болду. Гьар заман булай тынглап тургъандан да болмай. Бир-бирде сёйлеме тарыкъ. Бир-бирде. Урма тарыкъ буса урма тарыкъ, ябушма тарыкъ буса ябушма тарыкъ. Муна асгьабаланы ёлу. Даим сёйлеп, о кюйде эки къулакъ да берген Аллагьу Таала инсангъа. Даим бир якъгъа тынглап турма, бир якъгъа, бир якъгъа тынгла дей. Эки гёз де берген. Бир тил де берген. Тилни аз неге берген деп айта? Гёрген затынгдан да, эшитген затынгдан сёйлейген затынг аз болсун деп айта. Огъар эки къапу да салгъан, кёп сёйлемесин учун, тарыкъсыз затны сёйлемесин учун. Тишлени де салгъан, эринлерин де салгъан. Шолар булан пайда да этип де бола, зарал этип де бола. Шо кюйде Жарир ханчланы да сындыргъан сонг, Мадинагъа къайта алмай деп айта. Сонг гетди башгъа. Гьали биз айтдыкъ чы, Жарир оьзюню къырыйындагъы тухумлагъа, башгъаланы арасында да абуру бар эди. О ердеги пачаланы ислам динге чакъырма гетди. Пайхаммарны буйругъу булан. فوفد على ذي الكلاع الأصفر أعظم ملوك اليمن дей. ملوك اليمن, Йеменни лап да уллу пачаларындан бириси болгъан Зилкула деп. Огъар ислам динни арувлугъун, тизивлюгюн англатып, ону алдында Къуранны охуп, пайхаммар берген сююнчени де айтып, къоркъувун да берип, эс тапдыргъан. فشرح الله صدر الملك للإيمان. Шо пачаны юреги имангъа гирме сюйдю деп айта. Муну сёзлеринден. وما لبث, азына да къалмады, иман шагьадат салды. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ولقد ابتهج ذو الكلاع. Шо Зулкула деген пача оьзюню Аллагьу Таала ислам динге тюзлеп, иман ёлгъа тюзлегенге сююнюп, ханчгъа къуллукъ этеген затлардан тайгъан сонг, шо гюнюнде, шо гюнюнде 4000 оьзюню къулларындан, 4000, дёрт тюгюл, 40 тюгюл, 4000 къайда барады? Бир ерни халкъы бар, 5000, 4000 дейсен. Шонча халкъны Аллагь учун азат этип къойду. Бундан не англашыла? Сизге бир гьажгъа барма насип болуп къалса, оьмюрюнг умут этип тура эдинг. Я гьаждан гелгенде башгъа халкъны ашатма тарыкъмы башгъа? Неге тагъы халкъны жыймайлым? Я, боламысан, неге этмейсен? Ондан уллу сююнч бармы? Уланынга къатын аламан деп уллу тойлар этесен, жыйынлар этесен, сююнюп халкъны ашатасан. Гьажгъа барып, ислам динни рукнуларындан бир рукнундан къутулуп гелдинг. Сен болмаймысан, Болагъанлагъа къой. Этегенлеге неге этесен деп айтмагъа тюз тюгюл. Неге о, къарасан, пача бусурман болгъанына 4000 адам, неге этесен? Бирдагъы адам бусурман болса, огъар намус тюшюп къала деп айтмагъа тюз тюгюл. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Аллагь айта, яхшы затланы ким нечакъы кёп этип боламыса, этсин. Эй, сен бир гьайван союп садагъа этме гьар ай, о авулдагъы адам, магъа да тюше деп айтмагъа тюз тюгюл. Боламысан, онну эт, къардашым, деймен, сагъа Аллагь рази болсун. Болагъан адам эте. Аллагь берген затгъа гёре. Шу маънаны да англама тарыкъ. Амма булай оьлюден сонг этилеген адатлар, о башгъа зат. Неге, оьлю адам сюйсе, сюймесе де гелеген зат. О шатлыкъ тюгюл о. Ондан сююнюп, уллу йыбавар этмеге. Огъар айтма ихтияры бар. Имамны да, юртну башын тутгъан адам, шу адатланы тайдырыгъыз, шу арив тюгюл деп айтма. Неге? О сюйсе де, сюймесе де адамланы уьстюне боюна тюшеген борч. О кюйде борч намаз нечикдир? Къара, борч намазны узатмагъа ярамай. Кёп узатсанг, Пайхаммар ачувлана. Артда къавшалгъан адам да бола, талгъан адам да бола. Сюннет намазланы, таравигьланы нечакъы сюйсенг узатып боласан. Сюймеген адам уьйге барып гелип къойма да ихтияры бар. Сюймесе, башгъа межитге де бар. Жума насигьатны шулай узакъ этме яраймы? Ярамай. Неге тюгюл эсе, жума борч. Дагъы ону узатма ярамай. Къысгъартма тарыкъ, адамлар нече тюрлю адам болагъан саялы. Бу сююп гелеген зат гьар ким. Сюйген адам гелмей къала, сюйген адам гетип къалып бола. О саялы мен гьатта муну къысгъартма башлагъан заманда кёп арза болуп, ант болуп башлады. Ондан мунда гелебиз, жума даим 15 минутдан бите къала деп, 20 минутдан бите къала деп. Олай да тюшмеди бизинки. 40 минутлагъа тюшген вакътиси эди. О саялы авара болуп гелген сонг, бу межит, муна иътикафгъа негет этме тарыкъсыз, гелгенде окъ. Аллагь учун токътамакъ. О да ибадат. Илму алмакълыгъыбыз дагъы да уллу ибадат. Иншааллагь, хабар бите тура, башгъа затлар къошаман, иншааллагь. ثم هاجر بقومه, сонг оьзюню халкъын да алып, шо пача да бусурман болгъан сонг, Мадинагъа гелди. فوجد رسول الله, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бу Мадинагъа гелген заманда, قد فارق الحياة, яшавдан айрылгъан болгъан. Гёрдюгюзмю? Пайхаммарны янында турмакъ уллу зат, уллу насип. Болса да динни яймакъ артыкъ болуп токътай шо вакъти Пайхаммарны янында турмакъдан эсе. Неге? Бары да асгьабалар Пайхаммарны янында тургъан буса, дин гелмей эди чи бизге. فمضى مع قومه, Пайхаммар да Мадинада болмагъан сонг, оьзюню халкъын да алып, Химс деген, шо Сирия, лап гючлю давлар болду, эшитдигиз Сирияда. Алеппо, Химс, Потапов чыгъарды гьали. Шо шагьаргъа барып гетди. Шонда яшады Жарир радияллагьу ангьу. Сонг арадан заман гетип, баягъы Абубакарны заманында Абубакар бугъар иш тапшурду. Абубакаргъа кёмекчи болду. Динден таягъанлар болду кёп адам. Кёп адам динден тайып башлады. Себеби не затды? Закат берме сюймей болгъан. Акъчагъа тийсе адамгъа уллу балагь геле ала экен. Шо авруву тайып битмей болгъан араплардан. Бусурман болгъан, бар затгъа разибиз, шо закатны сюймейбиз дей болгъан. Шо бир налог йимик дей болгъан. Шолай Аллагьу Таала берген ниъматны, оьзлеге берген къадирин билмегенликден сёйленеген зат. فقام جرير بالأمر خير قيام. Шо кюйде, яхшы кюйде шону вакътисинде къазаватлар да болду. Сонг Умар асгьабаны заманы гелген заманда, радияллагьу ангьу, бек Умар асгьабагъа янында кёмекчи, мушавара этеген, сорав этеген кёмекчиси болду деп айта. Башчы болуп тургъан адам халкъны кююн биле, гьар бир зат. Къарагъыз, болгъан бу ишге Умар асгьабаны заманында. Умар асгьаба муну игитлигине бек тамаша бола эди деп айта. Кёп положениялардан чыгъара эди деп айта Умар асгьабаны. Бир керен Умар асгьаба олтургъан, радияллагьу ангьу, адамлар да булан шулай бир мажлисде. Шонда Жарир де бар. Къарагъан, гьали намаз къылма тарыкъбыз. Намаз болгъан, намаз къылмагъа онгарылып тура. فخرجت من أحد القوم ريح. Башында да башлап къойгъан эдим, оьзюм де ойлашмагъан эдим бу ерде де бар экенин ону. Шо ийисни гьакъындан, адамдан ел чыкъмакъны гьакъындан. Ахырда шолай бите болгъан. Иншааллагь, яхшылыкъгъа болсун. Шо ерде олтургъанлардан къайсы буса да белгисиз яман ийис чыкъгъан. فسكت الناس, бары да инсанлар токътап къалгъан. Я Аллагь, Умар асгьаба, магъа ойлашма. Гьар ким ойлаша, магъа айтып къоймагъан эди, мени гёрюп алмагъан эди. О бар чы биле айтыв, ел чыгъаргъан адам башлап оьзю ахтара деп айта. Оьзюне шекленмесин деп. Гьали бу ерде не бола? Бири-бирине къарама башлады адамлар. Ийис мекенли болгъандыр дагъы, ийис яхшы кюйде. Умар асгьаба къоркъду. Гьали шу адам арасында ким буса ийис чыгъаргъан, намазы ёкъ. Тек уялмакълыгъындан шу адам къыргъа чыкъса, бары халкъ билежек, «А-а-а», деп, 40 йыл гетгенде де айта къалажакъ, шулай этип къойгъан эди деп. Сонг да хасият, адамны хасияты яман зат чы. Уялып къыргъа чыгъып болмай, намаз къылып къояжакъ. Намазы ёкъ кюйде Аллагьны алдында токътап къалмакъ бек уллу гюнагьгъа санала. Намазы ёкъ буса, намазы ёкъ экени эсинге алдымы, чыгъып да болмайсан, олтуруп къалма тарыкъсан. Намаз къыламы, Аллагьу акбар, самиаллагьу лиман гьамидагь, суждагъа барып турмай адам бар булан. Просто олтуруп къаласан. Битди. Умар асгьаба къоркъду. Гьали шу адам намазы ёкъ буса да къылып къояжакъ, оьзюню билмесин учун деп. Умар асгьаба айтды, не деп айтды? «Азамту», азамту деп айтады, мен борч этемен. «Ала сагьибир ригь». Ким шу ийис чыкъгъан буса, кимден? «Ан якъума», туруп шу адам, «фаятавазза», намаз жувунсун деген. Туруп шу адам намаз жувунсун деген. Не этежек эдигиз, гьали айтыгъыз. Чоланг болур. Чоланг болур дерек ичибизден, тюгюлмю? Но олар бизин йимик тюгюл. Олар тынглай. Тынгламаса кюй ёкъ. Аллагьдан бек къоркъа, асгьабаланы юреги, иманы гючлю. Не ёл бар дагъы гьали шу ерде? Сиз не айтажакъ эдигиз? Сен охуп айтасан. Не айтажакъ эдигиз? Не ёл бар гьали шу гьакъда? Умар асгьаба борч этди чыкъмагъа. Гьа? Итти адамлар бардыр мунда, жарыдын дагъы да. Этген, о сагъа айтаман чы дагъы. Не этген жары? Ай, машаллагь, муна гьана итти адам. Гёрдюнгмю? Айтгъан жары, гьей, муъминлени башы деген. Шо борч этеген затынгны бар халкъгъа борч этип къой деген. Бар халкъ туруп намаз жувунуп, бар халкъ туруп намаз жувунуп, намазгъа гёре туруп къалайыкъ деген. Намаз жувунуп, бар буса да намаз жувунмакъ сюннет чи. Гьеч заралы болмас деген. Гьали къарагъыз. Гьали къарагъыз бу ерге. Нечик бусурманлар бир-бирини юрегин, ай, нечик жаны авруй болгъан. О саялы айтгъан Умар асгьаба огъар: «Ниъмас саййиду», шу ерде де айтгъан деп айта. Огь, нечик де тюзюв адам барсан халкъны башын тутмагъа. Нечик шону юрегин аягъан шо адамны. Тез ойлашып, нечик яман положениеге салып бара Умар асгьаба шону деп. А биз буса къычыражакъ: «Эй, Умар айтды чы, тур, къайдасан?» — деп, баягъы таза адам бар. «Намусунг ёкъму?» — деп, бир зат да айтажакъ эди. Муна гьана гёресен, нечик жаны авруп шо адамны шо ерден, положениеден чыгъаргъан. Умар асгьаба о заман шат болуп сююндю деп айта. «Туругъуз, барыгъыз да намаз жувунугъуз», — деп айтды. Сонг Жарирге бурулуп айтды: «Рагьимакаллагь. Сагъа Аллагь рагьмат этсин, Абубакар, Жарир ва башгъалар». Шо кюйде айтды дей. «Ниъмас саййиду кунта фил жагьилия». Ислам дин гелгинче де асил адам эдинг, башын тутгъан халкъны. «Ва ниъмас саййиду анта фил ислам». Ислам динге гелгенде де нече де асил адам болдунг, гьей, деп айтды. Сонг бары да халкъ жувунду деп айта, туруп намаз. Муна шу къылыкъ булан кёп сёйлеп къоюп да бола адам, гёрюнюшлер этип къоюп да бола, иш ерине етишген заманда башгъа адамгъа жаны аврумакълыгъы, шону ерине оьзюню салмакълыгъы, о кимден буса да болмай. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге шолай асил къылыкълар булан къылыкъланмагъа. Аллагь рази болсун Пайхаммарны асгьабаларына, бу хабарланы бизге етишдиргенлеге де, бары да яхшы къулларыны ругьундан. Аль-Фатигьа.